Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Александр Хлопков үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Дьааҥы улууһун ууга барбыт нэһилиэктэриттэн дьону көһөрдүлэр. Гуманитарнай көмөнү тутуу саҕаланна. Майаҕа нэһилиэк иһинээҕи суолу оҥоруу салҕанар, гранынан харчы ылан мэҥэлэр олорор условияларын тупсараллар. Нэһилиэктэргэ дьоҕус урбаан сайдар. Уус Алдан холобуругар граны сөпкө туһанан бэйэ дьыалатын арыйыы холобурун көрүҥ. Правительство председателэ Кирилл Бычков салайан ыыппыт суһал мунньаҕар сайыҥҥы халааны кытары охсуһууга эбии көмөнү ыытар туһунан кэпсэттилэр. Сүрүн болҕомто Дьааҥы улууһугар уурулунна, манна уу таһыма өссө да үрдүүрэ сабаҕаланар. Билигин улууска оройуон таһымнаах ыксаллаах быһыы-майгы режима олохтонон турар. Ордук уустук балаһыанньа Суордаах нэһилиэгэр диэн бэлиэтээтилэр. Суордаахха уу 773 сантиметрга тэҥнэһэн турар, 12 олбуор ууга баран барда. Маны тэҥэ Томтор диэн нэһилиэккэ уу таһыма 12 чаас иһигэр метрини куоһаран 962 сантиметрга тиийдэ. Билиҥҥи турунан аҕыс олбуор уонна алта дьиэ ууга баран турар. Бэҕэһээ от ыйын сүүрбэ күнүгэр быыһааччылар эбии күүстэри нэһилиэнньэлээх пууннарга ыыттылар. Итиэннэ былаан быһыытынан олохтоохтору эвакуациялаатылар. Дулҕалахха уонна Суордаахха биэстии быыһааччы тиийдэ. Быыһааччылар үлэлииргэ наадалаах тэриллэринэн толору хааччылыннылар. Дулҕалаах сэлиэнньэтиттэн 18 киһини, ол иһигэр 13 оҕону, Суордаах сэлиэнньэтиттэн 6 киһини, ол иһигэр 4 оҕону эвакуациялаатылар. Бары эвакуацияламмыт дьон Баатаҕай бөһүөлэгэр тиэрдилиннилэр. Маны тэҥэ Дьокуускай куоракка Орджоникидзе уулусса 10 нүөмэрдээх дьиэтигэр гуманитарнай көмөнү тутуу саҕаланна. Бүгүн эмискэ баҕайы 11 чааска бөттөлүө көтөр диэннэр төһө хаччы киирбитинэн 200 тыһыынчаҕа гуманитарнай строительный материаллар ыллыбыт. Үксүн оттон олохтоохтор туттардылар. Биирдии кили тыһыынчаны бэҕэһээ тэрилтэлэргэ суруйан ыыппыппыт. Эмиэ материальная помощь туһунан. Уус Майа уонна Алдан районугар икки ойуур баһаарын умуруордулар. Суукка иһигэр өссө биир баһаар Мирнэй түөлбэтигэр бэлиэтэннэ. Бу күҥҥэ республикаҕа барыта 25 ойуур баһаара баар, 71 тыһыынча иэннээх сиргэ Өлөөҥҥө, Орто Халымаҕа уонна Уус Майаҕа түөрт ойуур баһаарын умулларыга үлэ барар. Сайыҥҥы ыйдар баттаһа үөрэх тэрилтэлэрин өрөмүөннүүллэр, саҥардаллар, Саха сиригэр национальнай барылынан сэттэ уһуйааҥҥа үлэ барар. Ол иһигэр Дьокуускайга Кузьмин уулуссатыгар Радуга оҕо саады истэри-тастары оҥороллор, биригээдэлэр уһуйаан таһын кырааскалаабыттар, ититэр ситими уларыппыттар, билигин канализацияны тардаллар. Эркиннэр сыбахтарын көтүрэн хара үлэни бүтэрбиттэр уонна эпсиэйдээн кырааскалаан эрэллэр. Ону кытары муостаҕа линолеум тэлгиллэр. Сүрүн дуогабар быһыытынан Радуга уһуйааҥҥа хапытаалынай өрөмүөнү атырдьах ыйын ортото түмүктүөхтээхтэр. Муоста бартын уларытабыт линолеум, керамогранит. Отопление полностью уларыйда. Освещение, блин, бу светильник илиллиэхтээх, розетки меняются. То основной үлэлэр ол лестничный пролеттары оҥоробут, ограждение, тас үлэбитигэр буоллаҕына крыльцалар. Билигин основной контракттан оҕуһан барыан үлэтэ бүтэн турар бу. Онтон билин эбии үлэлэр бааллар. Олору контрактуйся то доп соглашение түһэрсэн хайаан үлэбитин уже оҥоро сылдьабыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр сылын ахсын сэлиэнньэ иһигэр баар суоллары өрөмүөннээһин, аспааллааһын үлэлэрэ быыстала суох бараллар. Майа олохтоох дьаһалтата транспорт министиэристибэтин суол пуондатыттан үбүлээһин ылан, быйыл Майа киинин иһинэн ааһар Алданскай уулуссаны аспааллааһынын үлэтин ыытар. Уопсайа 500 метр уһуннаах суол оҥоруутугар олохтоох бэдэрээтчит ылсан үлэни ыытар. Суол тымныы ресайлинг диэн ньыматынан оҥоһуллар. Ол эбэтэр анал техника урукку аспаалы бытарытан, ураты састааптаах сиэмэни кутан, уһун үйэлээх суолу оҥорон таһаарар. Бу күннэргэ суол-иис тэннэнэн, түмүктүүр түһүмэххэ аспаал ууруллан, саҥа суолу арыйарга былаанныыллар. Эһиилги сылга өссө бар уулуссаларбытыгар киирсэргэ докумуоммутун эмиэ түһэрэн турабыт, заявкаларбытын биэрэн турабыт. Сэбиэскэй уулуссабыт, Комсомольскай уулуссабыт асфальланна диэн ис сүрэхпиттэн эрэнэбит. Ону таһынан быйылгы сылга иһин биир өрөмүөннэр күһүөрү барыахтара сыл ахсын. Уопсай субботнигынан биһиги дьоммут-сэргэбит көмөлөрүнэн оттон тахха суолу өрөмүөннээтибит. Аҥардас субботнигынан бу бюджекка сигэммэккэ, тастан хаччы киллэрбэккэбит бу олохтоох дьоммут көҕүлээһинэн, өйөбүллэринэн буор таһыммыт улахан техникалардаах дьоммутугар улахан махталбытын тиэрдэбит. Саха сирин туристическай объектарыгар медицина картатын оҥордулар. Россия кыаҕы көҕүлүүр дойду диэн тосхолунан бу күннэргэ устудьуоннар экспедициялара Дьокуускайга үлэлээтэ. Иркутскай медицина институтугар үөрэнэр оҕолор биир сыл иһигэр киин куорат бары сүрүн эбийиэктэрин чинчийбиттэр уонна доруобуйаларыгар хааччахтаах дьарҕа ыарыылаах дьоҥҥо анаан анал медицинскэй картаны оҥорбуттар. Сайтка киирдэххэ хас биирдии турист сылдьар сирин таһынааҕы медицинэ тэрилтэлэрин ыйбыттар, ханна чугастыы баран көмө ылыахха сөбүн көрдөрбүттэр. Бу сайтка Иркутскай устудьуоннара Саха сирин туһунан кэпсиир подкастары, документальнай киинэни уонна кылгас роликтары угуохтара. Биһиги мединститут оҕолоро эмиэ маннык проегы оҥоруохтарын наада дии саныыбын. Биһи Саха сирбит олус кыраһыабай, интереснай. Билигин бу атын куораттан оҕолор маннык үчүгэй проект оҥорор буоллахтарына, биһиги оҕолорбут эмиэ манныкка стремись буолуохтаахтар дии саныыбын. Бу проегы биһи оҕолорбут, биһи студеннарбыт дальше салгылыахтара диэн эрэнэбин. Уус Алдан улууһун олохтооҕо Варвара Бурцева дьоҕус биисинэс улахан дьиэ кэргэҥэ диэн үөрэх бырайыагын гранын ылла. Кини туох барыллаах үөрэхтиир тэрээһиҥҥэ кытынна, биир идэлээҕим Айаал Молокотин билсэр. Варвара Николаевна бэйэтэ омук тылын учууталынан Мүрү маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар үлэлиир. Ол эрээри бэйэтин кута-сүрэ сөбүлүүр дьыалатынан үлүһүйэн, бэйэ дьарыктааҕынан дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр. Кини соторутааҕыта Мин биисинэһим киин ыыппыт үөрэхтиир күрэҕэр дьоҥҥо сахалыы тыыннаах бородууксуйаны оҥоруу диэн барылынан кыттан 18 кыттааччыттан үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Бэйэбит бизнеспытын хайдах проектыырбытын үөрэттилэр, хайдах суоттаан, учуоттаан, хайдах биһи прибыль ыламмыт, бу дохуоппут үрдүүрүн суоттаан үчүгэй баатык үөрэнэн түмүктээтибит. Дьэ ол курдук Варвара Николаевна оҕолорго аналлаах алгыс тыллардаах, харысхаллаах таҥас плакаттары, оскуоланы итиэннэ уһуйааны бүтэрээччилэргэ дьэрэкээн ураты истииллээх лиэнтэлэри оҥорор. Ону кэккэ Кэлин футболканнан дьарыктана сылдьабын сөп, то есть таҥаска уруһуйдары түһэрэбин. Холобура, бу маннык кэтэн барарым курдук Тойон Мүрү диэбит курдук родные места диэн коллекция оҥорбутум. Бу коллекциям улаатыахтаах. Пока бэйэм бу Тойон Мүрүгэ олорор буолан Тойон Мүрү оҥордум. Онтон дальше атын улуустар кэми киирсиэм этэ диэммин хайыыбын сөп. Бурцевтар дьиэ кэргэн саҥа дьиэлэригэр сэттэ сыллааҕыта киирбиттэр. Онтон ыла Варвара Николаевна оҕуруот аһын олордор. Оҕурсу олордобут, помидор, перец сөбүлээн олордобут. Онтон укроп, петрушка диэбит курдуктар. Олордобут сылын аайы. Уонна хортуоскабытын олордобут. Бааһыналаах буолан хата үчүгэй баҕай. Күһүн сиргэйин бэлэм ас баара үчүгэй баҕай. Сибиэһэй. Бэйэ оҕурсу талаҕам танатын. Ити курдук Варвара Николаевна төһө да омук тылын идэтин баһылаатар, чахчы да сахалыы куттаах, сиэрдээх майгылаах, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ийэтэ буолар. Бэйэ да дьарыгын сахалыы тыыннаан, таптаан сайыннарар. Айан Молукутин саха телевидениетэ Уус Алдан. Үрүҥ көмүс сынньалаҥ диэн ааттаммыт бырайыак Дьокуускайга саҕаланна. Саастаах дьон 22 араас оройуонтан мустаннар. Оҕо саастарын санаан лааҕырга сылдьыахтара. Этэрээттэринэн арахсан, бачыым толкуйдаан, киэһэтин кутаа тула олоруохтара. Былаан баһаам, ол эрэн саастаах дьон лааҕыра буолан арыый да холку буолуоҕа диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Нэдиэлэ устата араас спорка да күрэхтэһиэхтэрэ, үөрүйэхтэри да ааһыахтара. Бу лааҕыр быйыл иккис сменатын үлэлиир. Бу лааҕырга иккис кириим буолла. Былырыын Марха кадетскай школатын базатыгар буолбута. Оннуттан дьахай тэрээһиннээх ынырык отон үчүгэйдик көрсүбүттэрэ, ыыппыттара. Инньэ гынан быйыл бу бэйэм эти киллэрэммин Нам улууһунааҕы Хотугу хаан федерациятын аатыттан күрэх ыытабын диэн киирэн сибилин бу 30 чыһылаҕа күрэх ыытыахтаахпын. Онон буоллаҕына сахалыы хаамыы, хотугу хаамыыны постоянно агитациялыыбын. Ону таһынан бу хомуур күрэх диэн быйыл республика бэһис төгүлүн буолла. Ону эмиэ Нам улууһунан уонна манна киллэрэн ити агитациялаан күрэх ыытаары сылдьабын. Онтон сайыны туһалаахтык атаарар туһуттан оҕолор хастыы да лааҕырга сылдьаллар. Тааттаҕа Алампа аатынан оскуола алын сүһүөх кылааһын үөрэнээччилэрэ фольклор лааҕырыгар сылдьан төрөөбүт төрүт тылларынан саҥа сайа саҥараллар, саха омук ырыатын-тойугун, үҥкүүтүн сэҥээрэллэр, фольклор бары хайысхатын баһылыырга кыһаллаллар. Лааҕыр хас биирдии саҥа күнэ төрөөбүт Тааттабытын хоһуйар ырыалаах үҥкүүттэн, чэбдигирииттэн саҕаланар. Сайдам лааҕыр иһинэн үлэлиир сонун, саҥа этэрээт ааспыт үөрэх дьылыгар тэриллибит алын кылаастары ситимниир соруктаах, саха тылыгар, норуот уус-уран айымньытыгар сүрүн болҕомтону туһаайар Туллук фольклор кулуубугар тирэҕирэр. Мин туос түүнүгүнэн диэн ырыаны сөбүлүүбүн уонна хатты-хаттын диэни. Мин манна бэйэм кэлиэхпин баҕарбытым, манна табаарыстарым элбэх, ол иһин табаарыстарбын кытта кэпсэтиэхпин, оонньуохпун баҕарбытым, ол иһин киирбитим. Манна маҥнайгы иккис кылааһы бүтэрбит дьон үөрүүнэн сылдьаллар. Ыллаан-туойан, дьарыктанан, бэйэ-бэйэлиин алтыһан, күннэрин туһалаахтык атаараллар. Саамай сөбүлүүр көрүҥнэрэ хомус уонна чабырҕах эбит. Туллуктар ситиһиилэрэ, сатабыллара хара баһаам. Уруһуйдуу олорон киһи үөрүөх санааларыттан хомустаан да, олоҥхолоон да ылаллар. Күннэри дорого, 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 Сахалыы саҥарарга ханнык эрэ атын омук тылын үөрэтэргэ чэпчэки буолуо. Почти что бары киһилэр хахалар уонна кинилэри өйдүүр гына. Сахая Сергеевна Прасковья Романовна уһуйууларынан аҕыс күн иһигэр оҕолор дьоҕус кэнсиэр бэлэмнээбиттэр. Манна ырыанан үҥкүүнэн эрэ муҥурдаммакка, оҕолор күннэрин анаара, санааларын сааһылаан этэ, толлубакка толкуйдарын этэ саҥара үөрэнэллэр. Өйүүн төрөппүттэрбитин ыҥыран кыракый концерпытын көрдөрүөхпүт, онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Биһиэттэн бу кырдьык Тааттаны иккис дойду оҥостоммут, олорбуппут иһин балачча буолла. Оҕолорго оттон дойдуларын өссө күүскэ таптаатыннар диэммит репертуарбыт оттон үксүтэ ити бэлиэтии көрбүт курдук Таатта туһунан ырыалар, Таатта туһунан хоһооннор онно дьэ үөрэтэбит. Оҕолор бэйэлэр да сөбүлүүллэр, киэн туттан ааҕаллар, ыллыыллар. Тааттаҕа саха тылыгар тапталларын сүрэхтэригэр бигээн улаатар кырачааннар бу иэйиилэрэ, сахалыы сайаҕас майгылара, ыллыыр-туойар үөрүйэхтэрэ олохторугар өрүү даҕаны бигэ тирэх буоллун. Жанна Бурмистрова, Таатта. Сонуннары көтүтүмэн, аныгыска эфиргэ көрсүөххэ диэри.